Baibain ita hotu-hotu dehan hanesan ne'e, 恭喜发财. Ne'ebé ha'u ohin mai hato'o ha'u-nia boas festas ba embaixadora ho komunidade xinés sira ne'ebé mak viaja hamutuk ho señora Kathleen, ho komunidade barak loos ne'e, atu selebra, festeja sira loron boot, i husu boot ba Na'i Maromak tulun ita hotu-hotu, hanesan ita hatene katak Amu Papa rai hela nia fó di'ak ba ita hotu, fraternidade umana, katak iha loron saida de'it ita festeja hamutuk nu'udar ema. Ne'ebé ha'u mai hato'o ha'u-nia boas festas ba señora embaixadora, ho nia ekipa, nune'e mós ho komunidade xinés sira maka iha Timor-Leste. Mak ne'e de'it, embaixadora, ko'alia de'it, sin. 今天是我们中国传统春节的第一天。首先呢，我也祝东京湾的朋友们马年吉祥。Today is the first day by Chinese calendar. I wish all the Timor-Leste friends good luck for New Year. 今天呢，除了我们使馆的工作人员以外，还有我们中华总商会的内资企业协会、青创会，还有这个中国医疗队的在东的华人华侨的代表。对于我们来说，今天是一个最重要的节日。我们也发现，在东帝汶呢，大家对春节越来越了解，也希望呢，有一天我们能够与东帝汶共同庆祝我们的传统节日。 Today there are also, except for the staff from the embassy, there are also members of the ACCC CEO and the Chinese medical team and Chinese enterprises here, and other overseas Chinese. It is an important traditional festival here, and we have realized that the Timorese people have come to have a better understanding of the Chinese Spring Festival. And I hope in the future we can celebrate the Chinese Spring Festival together as a statutory holiday. Thank you. 恭喜发财。 有点放假了，一直放假。 今年开始就放假了。 今年开始放假。 放假。 好。 好的，好，谢谢。 Oke. Lae, lae. Ohin mak tinan foun mak entrevista por sira. Inglés. Lae, lae. Jimmy. Obrigadu banyak. Nice guy. Lae, ami. Sin, lae, ko'alia. Foto. Mana? Ini, ini, ini. Kelihatan dia punya itu lampion tuh. Mana? Oke. Hasai foto lai, hasai foto lai. 三、二、一。 大家一起喊新年好，三、二、一。 新年好！ 电视台刚刚来了，电视台来了，过年好啊！ 那施女士，再领导我们一下。 过年好啊！ 过年好，大家一起喊，三、二、一。 过年好！ 恭喜发财！ 谢谢，谢谢， 谢谢，谢谢。他们都不会讲中文了吧？ 他们中文还在学。 还在学。 我叫大卫。 他们要大胆笑，我这样子他们 对，没错，要大胆一点。 胆大嘛。Ini berani, berani. 张会长比较厉害，可以自由转换。 Se entaun ema la foin tama.